kianda inye isano enotinye inye isano nemo Osmo Traders Limited Brighton Apartments niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chugwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chi nyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagari nene asura nyare go paki gari yao chinyombe icho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isato isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Kureya Chingigikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesarate cyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba manya seba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso tunde baba ngae tenga kiritoke moiwe kire mambia yama tuku yiwike guchakire Jumatatu goika ijuma chinsa ikume ibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase obwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maega imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubyo no yo mubuka uguchakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri wasibere twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni wotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni wotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na woto tweet ase @Ndizi TV
news ine tokonyora uchumbe yao asinjira yobukirano baigona bagotonyara gwetera asinjira ye SMS ose barimo gutorora kurwa sinsemo chama chingumbwana ose simole tokoroka diaspora amagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao n'imambia yao nigera unkiriye imeye Ndizi TV. Sabaria gichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchorelia ububokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'ubunchorelia nigo tukwimanya amange igoro cy'ugo chako ubunchorelia koremerelia nabuigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchorelia bw'ibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bw'esabari y'ubunchorelia murubiri ko yo tunaiche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninzu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Kero umuntu nabwo atumuganoye kurwe iburetwe gwikabono korende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesa umuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwikebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera rituko rye juma chinsa ibere cyabutuko nabuigo mwiroro rituko rye Jumapili chinsa isano nesato ugoika chinsa kyanda imeya Ndizi TV. Watu hoye!
Pongezi kwa masikitiko tu ya korona. Dunia ni duara, ni kama mboni yetu ya jicho ikitoshwa ni kilio. Ilitokea Ulaya, Wuhan, China. Ilitokea ughaibuni, Sakudizo. Ilitokea ng'ambo, athari zake tushaziona. Korona, hii maneno ni ngumu sana. walioaminiana washakula kiapo kwa mikono hawatosalimiana. Waliokaribiana washakula kiapo kama hawatokumbatiana. Tusimame wa Kenya, tuzingatie maadili ya afya. Osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Tusimame wa Kenya, tuzingatie maadili ya afya. Osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Commandant Campus SIG Samusa Kakawa na Madam Asnav, Principal Director Music APS Band na Utawala Band, pamoja tuangamize corona. Samutali Salimia Dennis Katiku. Tukizingatia maadili ya afya, uchumi utaboreka. Kikomba mpaka Mudhurwa, barabara zitafunguliwa, tutafly na Asia, mashule pia yatakuwa sawa. Msikiti na makanisa tutasali na kuomba Mwenyezi Mungu. Tukizingatia maadili ya afya, barabara zitafunguliwa. Twende Mombasa, tule na madafu. Twende Kisumu, tule na tilapia. Twende Kericho, tunywe chai. Twende Kisii, tule matoke. Twende Kitale, salimia Toni. Twende Sakala, kwa mama Hadasa. Tusimame wa Kenya, tuzingatie maadili ya afya. Osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Tukizingatia mawaidha yote tunayopewa, tutalidhibiti lijanga kubwa, korona. Tunawe mikono, tuvae maski, tuweke umbali wa mita 1.5 ili tuweze kudhibiti ili janga, ili tukue na maisha bora, afya bora, mili yenye nguvu, nchi yenye nguvu, uchumi bora. Tumelishinda korona. Hiyo ni sauti ya le patron Utawala Band, Alex Wambua. Toleka. Tusimame wa Kenya, tuzingatie maadili ya afya. Osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Wakenya wenzangu, na wasihi tujikinge na ugonjwa wa korona kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya. Nayo ni kama vile kunawa mikono, kuvaa barakoa, na wakati tunapotangamana tuweke umbali wa mita 1.5. Asanteni. Wa Kenya, tuzingatie maadili ya afya. Osha mikono, vaa maski, epuka vikao, weka social distance. Nakufa mtoto ya pamba.
Suda na papa Ambulioto. Sheriki mula mimi nakufa. Aninyajo moko mami toyo funde na. Ahero sana pilirundo gawia. Nyatijo moka diri laloga pacha. Jodonga dengo tika yudo konyruok na. Aniwe ya uru monda sunge jabata. Ukomtomola toti unanimalisa. Niisi na wewe milele mpaka kufa. Unisalie watoto mama. Na kuahidi utokosa. Aye idogode monda ketie kone mesa. Aseko ye inkora teri mosanyola. Mama na yeah. Muziki sentiment. Mwajumuri andonsia sobere tenalene mambinge to korigena somro beribu Ensakia nonye to sabo kwa beraso kuchaka twanyoriru lakini rende nimete mitambo nero ngikere yara turubanie bintake ando nyona rero unboxing day yaswe tukuri goro oika rero gona producer yaji gora twaga box gaito twaji gora kunro rene tora rangi giremira kiwano ni gotukweri bagalia wena kukwarigania asomro beribu Ensakia ime ya Ndizi TV nero bwansu magusi ditugone rya kimatatu kitarike 25 mutinyu 12 mwaka wa 2020 noyo mwekera matukagendete kuminyoka mono inde tukoro mwaka wa mwaka wa 2021 toso mwaka wa 2022 so andonse soberete niyongwira libageria ben nimetena bande mbarira na igasi kerero mete day asku boxing day rero mwasku go jana limo kuigore box eri no mwetu rituko rie Christmas andonse mwanchumuriria soberete nigotukwira bageria ben gukwarigania asomoro berio bwe Ensakia ndi tunya toko suka wikajinsa chirisa to chabona mambia Biya kigimo mwanchi murigereria igoni gotoko ende masemo ikasa magazeti eri tukuria rero kurinde tobwatie asensemo ye mitandao na Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube tonyole buna Ndizi TV News kurenda bandi mbamaite Boxing Day neri tukuria chingundi nande ni chinyameni bonera bwatie njera kiro muntu ako understand igobono mwanchwa omurigereria mbaro bamaite nga igoko wekewa Boxing Day na bande bali translate Boxing Day lakini tukeri Boxing Day elimanya kanite mono obuna litukori okoigoreke okya yani box roje abantu bara babegeri jise wadi bono reno liba koigora orangi abekeire ime ibona so andonsia so reka koigora na ndibono tukoigorere sawadi itukuru asomoro beribu Ensakia bono mambia igasoberede ne otugosaba obena intwe guruboni goika omwedu na botamberie tariane Brighton Akori na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekera se gazeti mbata sokoboko kwane mbate gazeti ya The Daily Nation na nje se bino botambe ni gombate gazeti ya The Standard astroja mangana mange ara se gazeti anene bino bona se gazeti ya The Standard ni godroje bino elections ebintombire bitakeire osiji cases ya elections nyuma tutaraso aso mwaka bw'ikura mwaka bw'igirubere nemerongo ebere nebere asibono amaswali ari atano asiji cases igose ari iroborito ekero to chikwenda kena chikura chigo chikoswa ase omwaka bw'igirubere nemerongo ebere nebere astroje bija ya mo chairman wa IPC wa Furaje Bukati no mosbadi judicially chief justice Mata Kome no baregaiga bono amaswali naraboliri atano elimo lyabo likuboruna ki nebe wa Furaje Bukati nanyarka gotina ku manage chikura cha 2022 omwaka ogoje lya kabiri amakuboruna ine abo bisego saba korori beserikali mbaiki koli sign go siko tigemeremo emetienye 5 nomo maega tutaraika sichikura
eria ni tuko li swali ya gatatu gaseti ya The Standard kubona ndirina bari baho chukwe guchia wadi cyo print ama sakarali ya wake chukura n'ibintu binde bya gatatu inege ntege chikoba ekyo bwasyoku ekyo bwasyoku bama kubona ndena chikura chinene cyo chorabara injikolekane at the same time gose ne chinga kechimo na mangana PPI gose referendum ya PPI eria gatano liama kubona should option of none of the above be on the ballot papers ayonse igoro ni garabe tabororo ekero turire chikura cyo mwaka ogocha mwaka w'ekiru 2022 tinganerio naliye iro bolitase gaseti ya The Standard osena lingana limwa mwase gaseti ya Standard asebono ebolitina inkikego chikokorekana egato koswa sobo choli obonene bu mwaka w'ekiru 2022 Eyo mito Brighton yuna maboli amakonke gimana boko ya ranga gari raisi lakini kero kende na maboli amakongo ngani ngora chikoewa etenda yogo print chi ballot papers ningora chikutenerobo choli umwaka gocha kero kende yekorolekana nga multi agency yiga na bera chikoruko na cha igoronga na kyobo choli bora chikokoru osena ki succession yo muraiwense Uhuru Kenyatta era abaisa gocha gokorwa umwaka gocha kolende amaboli into konyara koira neria tigato tigere abanyana ntugase itono goncho mwancho murigerie kikere gasa magazeti nandi saro nyoremna multi agency area sebyombe byansi be serikali birorora se ganse mayobolendi boime amangana ICT asa amangana judiciary jefure jebugati era nanya gafure jebugati nanya ga kwerusi ororo asito nyorana akero bakwenda baumira na banya kurigire linga kichiko kitagero jokoraka lakini gafure jebugati era ne erusi ororo egento kerina kero kyo kumimono ngaki Kenya yanyarige kurubere ujesobo jori wonne bumwaka ogocha amangana yunigo ko nyora se page ya gatano gatatu ase gaseti ya The Standard engane mwamwe iroboli tase gazeti ya The Daily Nation nomo omo Archbishop Desmond Tutu oyolenge omonyangongo so mu Africa omonyangongo ole kurwanerera omorembe ensengima gosa sense ya South Africa niga kwani rubuno monto bwanchi to morembe no monto ole kubwatania abantu nande no monto otale kwobwa gukwane kimaene onya kure bobe nigo ali gukwana ngagaiga mbobole no monto ole konyorosha amangana agenda bija ense ya nyarako bakigutwara omorembe nigo akweteri tukuri igoro imeyo mochie o Cape Town imeyense ya Africa ya Irianyi gose South Africa kabwate emiaka emerongo kyando mancho murigereria omuganoye okorire gose special coverage nigere ase page ya kabere waigo ne page ya gatatu abwase togotebuga buna niganyari tukurwanirira obosibore nanda akanyara kobaga kubwatwa maramange nande obwato kwa ase chinsemo ekera renge kora abantu gokoro korobekana mamincha nebintu bigo korwa bobe asense ya South Africa igo ngatare gutaka bintu byagenda bobe nigo ari gokora abantu bakoro korobekana kwa morembe bakoro korobekana kolikuganetie ebintu bikoro bironge umuganoye no lega bwase page ya gatatu korwa chinga keibuletwe niga ibuletwe 1931 asensemo ya Klekdop ime ya South Africa waigo tukarana nyarete kabaga kubwa award eli ya Nobel Peace Prize aso mwaka o 19 Nobel Peace Prize abwasa bweto mwaka o 1984 waigo ekera joineti obo Archbishop igabo joineti ase omwaka o 19 omwaka 1986 na 1996 oyino mugano oye Desmond Tutu onyarite koba gokolikwa ase epeje ya The Daily Nation abwasto kumanywa boigo na chita sense ya Kenya omwaka 2007 abwase anyarite koba gakobabwatani nako wikirania nga omuraibwense engakeyo Kibaki amono muraibe kama kia ODM Raila Odinga mbatigete mesimamo yabo yarenge mekonke gima iyo yairerete ebinto bigasareka asense ya Kenya igo omwaka bw'ekiru 2025 na ibere no mwaka bw'ekiru 2023 na igeta sense ya Kenya eli akababwatani abarayo abo babere igo no mugano orikirase obwagare abo kwenyorera korwase gazeti ya The Daily Nation kure page ntangani page ya kabere ne page ya gatatu
lingane na liondeiro burtase page ya sigasidi ya the standard asebono page ya kane neli ya gatano mangana yonsina kwanira sabarai au batumete amagombo gochia se family ya nyagosira asebate temna nigo anyade niga beire umurwaneli bo kumia asense ya Africa ose asense ya Africa ose asense ngima kerwate ana umwaka bajiruvere na isano na ibere niga igeta asense ya Kenya anne koena kibuno morembe oena kiugati yaba Kenya unyoro no mwaka oyo nali kiburaburu cyanya kigwatika sense ito ya Kenya ekarkonya twarure aso obochori kodende niga igeta sense ye asego sense ya Kenya asego temuna niga nyoranete no murayu mukuru we o Kenya mwa Kibaki kando na kanyona na umurai wiki amagia odiemrera muroding asa kwandite na barabu asigeka inde kerera buna bagacha bakabwata noko kumete andi shekingara ya jageta sense ya Kenya kati sense ya Kenya ya reto marembe umwaka bujirubere na isano na ibere kubwatka ni sekito sego abaraya abange nigo ba motogiri asumurai o Kenya umurai bwense Uhuru Kenyatta nera tumete amanganae amatogeti umurai agatabuna ni nyareka koleta umurembasi chinze ao baraina bange batumete chinkwana cyabo cyokoremya na gusabire family eye umurembe karo baenderete na magombo kumurera uyu mwabo Toto skobosyo asiga seti ya testanali page ya gatatu nigo bono umusubati oyo mo agendete ko oichana mono ekara asireti ya mate yae abantu batatu kubwatikana mbaskono bwepara uyo korekana asensemo ya kisikero karodi chitarike meronge benesatu omotienyo yiga asireti umusubati yokurun dorcas kemuma ni oro mwalimu ni gasireti omugakoye agasiri omwana oye agasiri matainiro ngina biara arafu no mwana oye igono gochania ko mono anene karo abari gocha sum Christmas ni ga extend chenya ngusimi pasko ni yanyara ke okoreka nemebe asibona abantu babuluna kuba maiso mete festival njira era gusime yagatera era igobona nigo muswati yichanire temono lakini era goterende na tamanye tinki kiabete korende onyatigaire nyasaye asibono omo Kisi County Police Commander France Koholi hanyareka gote abantu bonse bari bagutumia chipara banyara bakuba maiso anene karoto enderete goshereke miega au nande karoto enderete kwarigania omwaka omoya aine go nyanyara se bechi ya gatatu abagosoma mukano yorore na ngaki yanyarige ko bachi black spot chinyaji kwenda kiwa sensemo au kera abantu banyari bagusiya magima bakubwatikana nime basukano yepara nyore nime basukana yanyarige ko bemenge anene kera abantu bandire go kutara kurwa aseme yende gojiase yende ase chi festival yo sase musimu wa Christmas ando nyoro mto Brighton basukane nigo ya korekana mwaka oyo iga 2021 ase birengo bigoro mono oige kyombekeri kyo basombi kya National Transport and Safety Authority ekanyara ko bage gokurira abantere bana batume kibonsi bechipara ko bamaiso anenenga kiyiga yemeyega ye Christmas amana galibwa serikali saira soguna na kwana sama tukabwango iganga emibasukano ya mentekanire nera ganchira nabo igo abwasa abantu bakwa omwako oyo iga baitane tichiri bwinye kubwatekana nemibasukano emebe yepara igo ntokorosa gotebya batume kibechi para koba maiso ebe mbali bagweta mbarabare yechipara mbali bagutumika chigali bene chigali nyene ne chigali cha public transport nechigali chichiko buri mesige merito se chitrela lenda amachiko apara elio mokonye ubugima abantu mbabesa gusiria amagima gucha mutwe kolende ni gotogutuma pole uchiya se chia mate chiga chia siririe abamwabo anene mono engake yega yemeyega ye Christmas epeji yakane ase gazeti ya The Daily Nation obwamo bwa oka nigo bono bugucha koralia bene oyo gucha ko bugolia ebandera yekiameki yo bwamo bwo omutenyo gocha omutenyo mutangani bono oyo tebira yo no morai wekiamagia Ford Kenya omoske Moses Wetangula korumaega chinkumani gocha nyarko bachiko ene kibabuna kero kendo bwamo boiga nigo bwanyarko abugwatananeka anene monekero twarora ba nyarko abagwatananeka asomo muswado liole ase bunge igoro yoko buno kwebyama elikorosibwa obwamo we byama tukara Kalonzo Musyoka amona Gideon
Moi bakoa okoboko engane eyo abwa Musalia Mudavadi amona Moses Wetangula banyartiko bakoanga osibako mamincha yokorosiwa kwe obomo webyama kurende bono nigo yaene kiwe maisomaro rebuna omotinyo mutangani nigo bagucha kuralia bene nganingo ogucha kubuli bandera yobwamo bwa oka itokanyete torore ngakibago ngobago kwa libaga kubuli bandera unyeruna nande amatuka magamba ate abuna ntokonyoteana chibarasi niberegire nabaro tobanyure nabarabu no bare tigatobotena chibarasi tugire ekero bate abuna Raila Morodinga no ale bune barasi mokonyi bomorai bwense Dr. William Ruto no ale bune barasi bagatena nabaro bebiru bagatena ana ntotobeke na ntune barasi tore ndondorie tikojigorige ekero gekyo anena bagatena barabu no baro chemechanda bakenya baite baise kwa guri bagalio kugamba sense ya Kenya bajugokara amonjori ni otokanya tokanya na mwete morai bwe kiama kia ODM Raila Morodinga era natangasa benena no ara sekemina no kioburai kwense mwako goja na William Ruto ne natangasa benena nere otagete gochiko kogenderie magendario morai bwensa akorire Uhuru Kenyatta akorire gobono tigatokanye barasi ya gatatu ningo bawo chiko chora elinde bachikuminyoka ni umwaka ogoja tato kusko bose ase kaseti ya the standard asika tukarta se bechi ya gatatu ningo bono abasikari asikuru senza ya naibasa bajakire osebai bajakire kumuriye omuchuni police officer oyunya dega kumoita omoneno oye lituko ligoro ekotana rani go ba umanetake kamoita musikali ya kama gotama ne bunduki instant ya korkanta se uteru warali police post kilomita emeronke bere kurwa mai town yoni go bacha kirobotugi eri kwena kemuna okaramuraste musikali okaramuraste moneno ni gatamete bona sabasikali bacha kirobotugi na koligi omwabsoye kera atamete mete bisanga byara beiro basikali bagoita abanene babose bagoitana bono ensi itu ya Kenya nabo ebwate michande menene karoro chumusikali agoitoyo mwabo wetera sebunduki lakini bono botuki bwachakiwe akwenda kino mwabsoyo ngo bwatwale elinda nyarga koirwa ase anyara kwigurwa mamojo korengano mo speed onaivasa Samuel Waweru igate no mobere bwoyo nyagosia ni gorostu na koirwa ase emocheli eyemo ya private gose emocheli abanyene ase town ya Maimai sate birona bachakiro botugi kwena kimna omo yokorte kebeke ngo bwatwale na kwigurwa amamojo maithe bintu bune byanyari kwa biko na kiwasa matuka wango iga ase junior officers usaba nyanyimbo bali banze bagwita abanene babo kubwatikana kero kende no gutaiwana na kero kende nenchero umuntu ako bangwe gasi yaye tagwanchera na igo bono ranga niga mutumeka bobe kero kende abo bisaba banyimbo na barabungu twara bali stress twara bali depression kwanyoro umuntu ikereri oyo no maneno aye kwanyoro muikereri omurusiri obugima inigo abone kurene nige guchera asa abanyanyimbo bali abanene banyare ko babagukwanira na kukwanira bali abake iguru y'obugima iguru yemeremo nali abantu bagwikirana aso kuiwana ebinte biga anene osekero kende na buranyorenga byakyanire page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation nigo bono etara manyekana boikirana ngangi kia muberete olio kurigeria mangana yoboererani sensemo ya mangana yoboererani asovisi yo mokonyi bomorai bwense Dennis Itumbi egikia mokorekanete litikolia aramisi mugaso ikabono igonde tayo bekuru byara kubwatikana noko ogochererwa nogoteswa kwaye Itumbi oyo onyartiko bagagochererwa n'abantu batatu batamanyiri bakamusoya ase egarime ingano nyegari yamanyikanite chinamba plate ose chinamba chaye bikabono iga getambukiro nkeyo keimokiwe elio kotuka na kumanyanganki abantu abamuchando kibabwate amonere abo banyartiko bakomotesa aso boime korende niga basani baime baitumbi bagotebanga nigo agenderete buya gwikabono iga nonyekare ase ICU imenya gitari ya Nairobi West na agenderete ko konyoro bugwenia bwigoro mono ekero bagenderete kumusabira amaya
onyore buna abari bakomoko boko umuraibu umukonyi b'umuraibu ense Dr. William Ruto nigo banyara bakugikerie gekorwa ekyo ase Dennis Tumbi anyara go bagotani ganyara de gagochereru ase bono baburetina obotuki banyara bagokoru na kwena ke bari bakorete kebeke kobe kubare biara ikyara batene binde byanyara bigokorekana sense yitu ya Kenya bantu bakochererwa monto takobwatwa abantu babatoja dio se baitwa onigo batebire buna obotuki mbotakero koru eri kwena ke buna ngoyo okorete obobobo katugusuka mose otarasko mutoyo mito Brighton abande mbate banga ababunge korwa se kyama kya UDA mbasoka bakagikerie ngane yega arutakeri ko basi montondo bwenzi kurende bali bakoro critics nigo banyartwa bagosoka bagoteba abantu abangi banyariko babagoteswa na gochererwa lakini ntwana korora babunga abo bagwesokya na kugikeria ngane ndi yonsi bonege kororekana nga abantu babwatori bakosoka bagikeria abandi banti bugosenga kiekare meta sense ito ya Kenya nona somenyete mete bone kubwati nga kyobwa mate bwao nga kibore no riocherero meta ababunga baba uda karaba sogate Dennis Tumbi ni gada ase asense media communication ya konyi b'umuraibu ense Dr. William Ruto bono nakieko gerana basogate bagatena ki umuntu ito communication ande ni gago cherru ikera metene ngora rode ngora tweet yale bintu bindali binge bono kibare ko bona kike muntu itaga go chererwa nande ngore ndo yugo twitterie binde ngoyo turikere binde bya se mitandao bona kibaya sokereti bagat no muntu abarenda kintu takeri ko bana ekero ose bantu batware ensema bakwegerera tigekero kerekebe kyabera sense yitu ya Kenya no ena somenyede tiga twasoka twensi tonya tukwegere na kugikeria ekebe kero yakorekana katusko bose ase kasete ya Standard Beja gatano no monigo bono nigo yorogetinga kyabantu bajengede esuguku ao ase ensi yitu ya Kenya bande bachiete chikanisa barai ao nigo bachiete ko ikasi chinga kyabo na bono mo senator Paringo Gideon Moi na kyajetaga kwana n'abantu ase ensensema yae sate abantu bari Christmas yekia ase beche yo anene nigo etebete nga kyabantu bachiete chikanisa nago sherekea ne cham gose cham nga kyarenga ase chi town karwa tena sema ya Nairobi na nyabantu ba chieto lakini cham eronja gendete kwenekiwa ase enseme yes ba tena no na ase amangana COVID-19 niga bantu bawerete buna COVID-19 na bera chikukina kolengana na bantu nigo batarete kuru jinsemo go kiasi jinsemo chinde Oigenga ni yonere iroborita sege page ya gatano na limo na gatano na kabiri asabantu banyartwa bagucengera Christmas chinsemo ime ya Mombasa ime ya Kisumu abandi nigo banyartwa bagucengera ase kanisa ime mu Nairobi abakristo korwa ase kanisa ya Holy Family Basilica nigo basabete lakini nigo kwena kigwabuna abantu abangi nigo banyartwa bakombia amachiko a COVID-19 anena monekere variant ya Omicron ere imense ya Kenya bwasabandi banywete abande nigo basireti obugima asokorundia chigali batindete abo ase abandi banyorata chingoma chintindi korende emeyege yunigo yakoregete buno muraibe kyama kya ODM Raila Odinga nanyartko gako abana chisawadi ase nkaya yego tuka meyaria tie county ya Kisumu na kubakwanira iga bantu mbego getie asumo yego yobwe Christmas nonye wizara yobachenuke oboeretenga ebinyinye ebyo nigo birabisa guche gukina asengencha abantu abangi nigo banyariko bakumbia bandi mbalenga ase chiba bandi mbalenge ase chikanisa baichoriranete igo no gusaba gwitunga embe nyariko bakigweta ale naro te bana tanya rete kago suka korwa sense ya Nairobi woja sense mo ya gusi ekara oborete ogokina kwinyinye bya COVID-19 boga gatebuna ekaro kurigereria gusekara kolengania omwaka oyo Christmas osesikuku yo mwaka oyo ne miaka ya maega ngene gyo kyarenga bantu batakiri ko chengera igani ga makongwanya gako basongerera abakenya sibo gateruna kolengana ne fees gose school fees eye kuminyo kyabo buri mono bible mbabu atakende bari go chengera ase Christmas yeke Oiga karoto gusko ucha se page ya gatano na gatato ne lia mangana ali ya banyanyimbo korwa se ensem gusekorwa se kyombe ya KDF banyartko baba gutwara okoiranirania okukwairerete abantu bandi gusiria obugima sensemo ya Wasinigishu county ya Wasinigishu
Joel Kibet Keter noyo muyu siriti bugima bwaye obwate myaka 53 abwase Eliud Menjo nere bw'imyaka 45 banyartiko babagoitwa kubwatikana ne omungusana no nyartiko bagokwenekirwa nige kumanyibwa abanyanyimba bo ba KDF nibo baringi ko babagutarira ensemo y'oburimo bw'ekieka kiri bwisano abwase bategete kubeka ebimanyererio egere bichiko wasikobeka ebimanyererio asensemeyo egenta bamenye abo banyartiko babagokana na kwamereria kigima ng'ani bataite banyariko babakotebiwa bene na kwereserwa ng'angige kogera abanyanyimba abo bategete gokora igo egento kirerete riororoche nabo gusiria obugima bwabo nigo bono amate yabaiga basirite obugima bwabo baburiria serikali goswaime na kubakonya na kubakana aseng'enchunga chiamate chiabo igo abaiga banyartiko babakonyora umbasokono uyu Karato kuska gosio karato karase beje komi gasedi ate standard ni gobona basubati barekanire na bachakiro twara chinguru mona karabanyari bakwe biro ao wana ikrara kanne kubwa matuka maiga ni gobona basubati banyari bagosoka na kwe biro ao nyoro na sense yetu ya Kenya ni gotubado mo chief justice yuro musubati just mada kome onyore na sense NC ya Tanzania ni gotubado president Samia Suluhu Hassan tuko kwenda weka sense ya America gotubado vice president kurukuna Kamali Harris aba raina abange gabasubati asuboro yarokanira asubati umwakoyo nigolenge umwaka bw'abasubati yorobona musubati Sami Suluhu Hassan nigaira libagakaro murayibwense ya Tanzania anyateka gosiro bugima nigo anyateka ko be president kobono gasidi ni murekere n'abasubati abange nigo banyare bakuiri biro igiye kwena kimuna abasubati bachakire kurigereriwa anda sabange ekageruna nigo bagochiko egwibirugo au anenande bino pacholi bore obocholi obore gochibosio karoto kwenda so obocholi bore bosio baswati na orbe so kila sisi ya Kenya bono ni elina ki aba baswati abanyale bagochorwa barasi birugo Sami Suluhu Martha Koome Kamali Harris yore mo vice president wense ya America bona barambata kire bakore tunyore turigeria bakora tunyora matunda mayakuru asibali naria basubati muranyore moko birugo mete na musubati ore nae gocho gwekerugo ekiraba bakorire buya mete batakorete buya nani bagobayiria tuyo tayana roja basubati no bagotayana what a man can do a woman can do better kirimo sajara akoro musubati na bakora buya mono bono abakibairwe birugo tigatuganye ngo torena ngibago chokora ekigo chikwena kebuna nko konya bari asibaire nguimo kibare birengo bie magendro burai torena ngaki bawo jigusuka na abange bare asiga sidi ya standard asomoro yarokanena umwako ni gorengo mwaka wa basubati tiga bakore mirima segenjo nigo bako bareri bagari basubati bande anentu genete ngamba gotoreta insembanya ko babako bikioro karerie kia egera basubati na intu etogendere gukina imeyense ngima nando nyoromete na judiciary asenze yetu ya Kenya president ya judiciary chief justice ni gare Martha Koome no mokonyo no musubati ego bono mete bago feri asenze ya judiciary yo mbago chikonyora mabagande andonsi go bono nigo tiga para suguma torre nanga kiba kora kende yonsi ekebe umeta basubati baranyoire bago anje birugo mna bono birugo tote karo birugo bichore nominated lakini twarena bajagire sok sana bono nagina tena aba okora buya mete no na egerora okora buya no musubati ore sigari abago buya na sara otori president ya senjerere lakini okore bobe na bakoro musubati igorende kwaletire basubati nse igontu egenete nga ntogo feri basubati na inche tinda go feri koruga iga Ndizi TV ningendete kuwakilisha basubati igo somero buralia egasi nare nyinga sangenje tingo chakobera abwire ande no kumaene nga tinda bareti nse uno basubati abaiga baire biroge binene bataratoleti nse korende tigatora bachinga kichiabo banyare kuikirania mirimo yabo ne gwenerete banyare go to represent ekarato kwanda CPJ 10 igobone wizara yobo chenu yatabire buna omutinyo December
etageti nigo yabegetwe yoko abantu echanjo kurendete gocha kunyara ko bakegwikiraniwa okobanga abantu abange tibaranyara ko bagwesokia somotinyo yoiga asokubetwa echanjo asengencha abange mutinyo yo nigo twara chishuguri nigo genda twara chiheka heka abwasa abantu batarainyora kugenda koegwa echanjo inyora serikali ense ya Kenya nigo yaganete guikira abantu 10,000,000 goika bono mbaraika igotora around abantu 10,000,000 isano na isato nuguta isato igo ababande mbaranyara ko bakubitwa abwese wizara y'abacheno yanyari ko bagiye kuburia abantu banyare ko bagwesokia ili banyare koegwa echanjo gokonye serikali guikirekera ngo kirikiganeire nonye nkurwase kyombe kirikia abachenu ensengima WHO bono nigo boigo yatebekanire buna omuntu banjeirwe nabo kubetwa esindani nabo kuburukani obatebire nga omuntu nabo ko mix chi vaccine brand enyo kwa bete tuvaisa abokwenda kero kendo bete Johnson & Johnson obotukibwa kori rubwaro kirenga tekoreta abobe bonde asomobera sengencho nigekurwani kenyinyi kelie kemo anya COVID-19 brand ye lyogeri neke nyinyi kekurwani igobono mwanjiro kuburukani chi vaccine nande sokie egera monyore echanje yo tokonya serikali asukurwani binyinyi bya COVID-19 lakini ingagirte na ese hase chi vaccine yose echanje ye ndire jiriyo ko betukabere nane nero ko beturu mangagirte na una Pfizer Moderna na AstraZeneca na chiora nyale go mix na chiora nyale go kuburukani lakini ya Johnson umete around mo ero ko beturi mawo akora nenero igobona ero ngagirte na lakini tiga baba koro botuki baene kimete na twaranyore na ansense meyo botuki asa mangana yo bachenu sasa mangana vaccine nigo botuki bwacha rero obonde bwacha mambi mpaka nanda abande bali batara bitu banyara bakobwa lakini nelina tiga bantu beso kibanya bakubetu chanje ya COVID-19 karo yakire maite nigo konye mangana na manga goja propaganda ne nyingerete gwaku lakini nelina no serikali mete gwanja goita bantu bae bonsi kiara into me deba no jene njeni mbetire na no betire producer to ne betire ne retoro jene njendo jina mbuyande dona ye tara betu esokyo betu sindani yao asinjira ya meta karoko betu ine njira ya moyo kurwani ebinini bya COVID-19 kerto kuskabosyo go ikase beche komi nomo se ya the standard ni gobono tote buna aba MP imbaje bairane lituko lya Jumatano jidake 20 iri bachikurigeria mangana pili eri erengete ko korerwa monjoro lya asa mangana byama political parties amendment bill yo mwaka w'ijuru 20 no yomo kerobona abapunge baendete kuyalganie wachukumira na sebunge iri kurigeria lingane iri gosengo jibare gwetia mangana nyore buna aba mbali batakiri kora ikase ekyombekeri ya Department of Committee of Justice and Legal Affairs baraligereria baraikie amangana ayo ba propose amangana ayo epiri kurengana na nogo chika kurikwa rwetwe no makonyi bomo speaker kusoma makonyi bomo nogali bwe Moses Chiboy asebono batetuguna baraikie amangana ayo ase committee ayo ekero ababunge batakiriwe jigorigereri ngani iri guchakira chinsa inye ituko lya Jumatano igo tukagera na libera litindi osekemera negatire gikwana kiwase bunge ekero abande batianire buna mbari go chigokwanira osembari go chikwaye pire yokoboko na abande bagotena ngo nyeti bale anene bali bakomokoboko mukonyi bumurayi bwense abali bakomokoboko murayi bw'ikemakia ODM Raila Odinga abali bakomokoboko murayi bwense uri mu Kenyatta bali lakini bali bauda bali anene bakomokoboko mukonyi bumurayi bwense baro baterina piriye nirengete ko chigotareta osekunyanyasa ba Kenya Jumatano igobane kiminanonke karege tindi mweto monogerebwe speaker Justin Muturi ni garangire ikareki ya kabere elio bachi gokwanira mangana ayo nonye jeboyo yo romo deputy speaker okirite goika January ando nyona litukolia lero ntubwato mageni ase studio okugokwanira mangana ya political parties political bill ile tunyato kwere sumete nturamanya buya injegentege kimiyate utorgonyoro mageni ase studio chikoraga chinza chiri ensa ya manenuzu tunyato gokwanira oboime tumanye ningie bill ye
erengete gose ninki etakire bono ndio tugochaka mapema maiga babunge bataraswa sebunge se parliament gona turero ntubwate egekao giebunge maiga tura discuss tura kwanire ngwane yitumanye ninki epirie erigetie igo bono mwanchu muligire na mangara ase gazeti ye gatubwate gase studio gento karno kwenyorera ekopi ya onyar ko bakogwesomera kuri ndasensemo ye chigosori etimu ya Arsenal gwetera mugosori obo Scottish Kieran Tierney nigo abegete goli na kobao obubui maega yoko yeita etimu ya Norwich asegeti kia Road Stadium ime ya Norwich ritko leigoro na kobeke etimu ya Arsenal selibagari yali gochiko swase kimena kia English Premier League boy go etimu ya Manchester United nigo yanyara tuko bage konyoro obubui which point sano nemo maega yoko yeite timu ya Leicester chigoli isato yani chigoli sano nemo ase isato onyoreri tukolia rero etimu ya Newcastle nige gocha ko yaregania etimu ya Manchester United asobutuko bwa rero asegeti gia St James Park ono igaba tiotereria korwa etimu ya Manchester United rero nigo mubwate kimina nogatia ino na Newcastle nkikosekera chekoba ge kwena kiwa ase obutuko bwa rero ayo ngati yali alengase gazeti yeli tukolia rero enyorere ekopi ya umanchwa umurigeria gwikira we mtu Brighton atoikira mwele wa magazeti asili tukolia rero nyo tokana mutu mokomokego toska Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Mambia yama tuko yi wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe togo chakeli ritkuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritkuligoro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mada de naki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuliao asenchire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherobneri ya Committee Maximum Prison egitire iga emineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamgurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukane cirange negwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citab mbabwate cicibod buna ciria cia chipsam na boigo MDF boigo mbabwate citiles ciria cikwarwanse ase nyumba na ciria cia granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. na okwanire na ndo mancho muligeria Ndizi TV na ande yaikire nsa ya bene ngukwarigania semesa ya mangana majia ime yomoroberio bwensakia buna tegete kurwari tukuri igoro gwika rero yandira gutubwate gwetera sense moye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News, Twitter tonyore @Ndizi TV News na boigo YouTube na tugutuka buna Ndizi TV News na kwariganirie atari make kuruga se studio gendera ko baime yomoroberio nyari gukumanya ngana rali atekire. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Litukoli igoro ime yomo boganio yomo ime yabosongo nigo litukolie gekoro lya nyare tukobali go chengerwa abo igoro aba bwatani ao nigo baikiranete ase chinsa mecho abo basemetyo mugusi ko bwate chimbaratero cyabakoro na kugeitaba ekegusi kyomokoro umuriko ito Vincent Onyancha na igeta sense meyo na ande natwaleganiretie oroboti rokobwatia naryo lyabere lituko abanke babere bakuribwatia ekero twakoretera umujege ko ne kibuna ngo nyatogo kumanya lituko lya rero buna abantu bande nigo abagaka korwa sorongorwa gusiyose tureti abagaka banyara komerana imeyo mucyo bosonga so baganiye yomo eliko nyara ko ne kibuna ngo kumanya bare igoro yechimbwa chinsoni ane buno mugusi amenyete aiga ninde na agati yetureti abagaka abo bago chikotomanya mange ane goro yogo chengera lituko liga tiganchake no moyo mo bagaka barega igatomana kyakorokwa na inde atomanyina ere nkia kuinyori aneka tokunyura ekegusi na boigo chinchira omugusi ametana cyokor kwa siriteria incheni korasi bundusi ngoro kurumu abogongo na inche no mobo bukurwanire gekurugie itonge isira abantu baito ase mwanu cha mwensi kitano kionsi tiga tuinyure matongo makuru mugusi na tebete nga tibwe baserurira na asegitinge Samarieta igonkoro kwa George Nyakundi gosekirera korumanga mwabosire sorosagerwa Nyamira County inche no mubwatani omonne omwanya getinge Heritage Council na rero litukolie utamaduni egento nkoinyora kabisa no mwando bwo mugusi biyamono andake na ninde no mugakonde gato na kyakorokwa erato inkia kuinyoria karato gukwana igoro yege koro so tamaduni na kyokorokwa Njenkoro kwa Benjamin Mirewa koru bomorenda bonchari suneka
ase rituko buna eria rero nkoinyora egento twagakorire ase bonchari omochi oso negatware koroka igoro saba kana bangi na bagachire borokia abantu barero egekoro buna giakabeire kera ebinto biri biakare biarenge buna ebimwaro kiga ne ebinde binge nanchire naende tu yanche naritoranchwe ayebuno omogusi eyanche ekenege koro gieito obwanchani bweito ase twarure chingako chigekero noboroso bweito mwamanya getinge tigako nari abana chitabi chimbe ungane gesongo negesona ngaigo nari bakwana buya nakobaruka mariete gesongo ayeto iyo omontoro omogusi n'uyu bwemanyete bweyanchete okwero kerieta riekerecha mbia muno echi nechisemi chigendete kurogochia asoro gabunka bunekero tengerete Ndizi TV nyora ninde no mugakonde gatene kyakorokwa nerato manyina nkiako egokeria ndaseri tukeriga tokwa na igoro yegekoro biyamono sana biyamono kirage nche ngoro kunemwe rimogera temba kurunyansiongo iga aliburabu egente kinyorie kenene nkiria ngekigusiye itotigesira eoto iri kirenga abariki abange bari kirenga ekero ogokwanera omonto omunwa oria osomerete niga kuigwera amato lakini ekero ogokwana nera ase omonu bwororera iga kuigwera enkoro naki ekio ng'aki tonyare komanya ekegusi injo ndwete korwa ase ekeombe giokoegerera ekegusi naende nomugaya ninde in mediators bono ebitabu awao ndorigete amang'ana aye toyasangererie achukubuya erinde anyare gokonya abagusi jengoro gusorete magara ande yonde omanyakero wo kwegerera ekegusi iyere gusi engima inche ndatebeiga bari bonse bategete twaegerera ekegusi tiga baiche twegerera amo kiagera intwe n'omogusi nande gotoro omogusi yotogwenete kobwatana twensi ekimanyete ekiomanyete echamo tokebekamo anda kinkegera tokariga niyo moyego ya sensemeye ebinto biregente getang'ani eserikali yatoire rituko rikuru kunga utamaduni day lakini mwelekeo turarue gwanga nchira kitutakire gosherekea ritukiri igo bono utamaduni day eri goika tubuna stakeholders abantu tobugate passion igoro yekitamaduni gosege koro gitu turigichinchira nenchira ya mono kuumerania abantu awa barike ebitabu abantu banchete amang'ana ya matero yekekoro na abande awa bari babugate material culture ebinto buna biri byagatumikira sise gine binto awa gochamo na gusanga buna bagaka bande batebira omonchu muligereria naro yoko iguranya gokorekana eyamase mokura somo chobosongo ekrabwatan aho baikirana kunyara kunyara ritukeri abwase to kunyara egekoro geito inyora ayonse to kubwatira na ukomanya ase chingekero chomugusi yemaye mokura somo chobosongo ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha ko reporteria Ndizi TV Abasai kurwase wodi ya Sengera Basoti kutoka ase constituency ya Bomachoge chache litukuligoro nigo besogeti na goteba nigo bagucha kurwanirira amabaga y'uburai aso bachori bogo cha bumaka 2022 abwase batebete buna abarai abange kurensa meyo nigo babeire bakubangaina buna nkubaikiranira bare amagenderero mulikito Brian Sagnisena na igete asense meyo agatoretera oroboti rukubwatia ase amatuko abwangoiga niga basaya bange besokiriye rekorige ebirogo by'oburai bosbo bachori mu mwaka wa 2022 abo asense moya bamenyi basengera Basoti ward ebunge abo Machoge chache county ya Kisii niga besokena gochika goche komubwate sana after omweri yokoriye kero kyobo MCA ase ward yeyo egendo toragani aikirani nabo bonsi nkobori bare emirimo eyega yobo MCA no hanobo MP kende gyonsi nkobori bare egente kenene ngeringa haranyare gutwikirania munamagani itare ase ward ya Sengera Basoti ntubwate michandire menga sabarai baito twachorira barai bara bange tukoira ase chibunga chaito lakini batongaine bintu bago chikotokorera ekera batongainire twendera guchandika muna bono twiranire twachirenka twatira gukora biashara bita siparani chipoda boda ase ngenche mbura ya ture no narori obuya ane narori omogoko ekero narori omwana oyo moke ajire eso bosibwaito gocha kobori chikura
nande kene kero moko murigire limo murozinga na isaine onye muta ite ko abantu abaye bichana ka omuntu omoke uise konga bono gati ngunyara kuminyoka kurwa paka nyakeromo nyakeromo nande ngirane enko emangu ikandu ale mutinyo muhimanda ndaire gitanda lakini omuntu omoke muna inwe gose naftali awikana ndaikana ndaminyoka no mpaka kenya ndaire ne paka gaiga igo bono abantu abake umuntu kabwate chinguru mwachinga kichiae omochando omonene ororekanire anene mono asaba menyi bensemeyo nogotanyora mache yokonywa chipara nabo igo chinyagitari na nigo bachikire onde bwensi oreneganga yokurigia kirogo ekerenga ekenene no kurigereria amagani ayo moroje twachandikire muna bono jusiga omozi bati narore kogonkia igaboru asago yani otwaboru muna togokora tumuikinya gitari ekiagera para takora tiki iteyo chipana chiatchandire tokonyerokererwa moromu oyoro moke no makarabati tayo chiabutoka sobwango igo nande egento kende muna oyo mintati ekokwana feathers na tebanga igoro ye chipara nabo iga amache tokorwa saa tambe ube chikilomita 2.5 nande kigima kwanya kabandake emechando yogweta chipara chiokoruroche chiborete si bono ntwe tobwate bintu bibere bito chandete egetunweke stokorwa etokorwa 1 kilometer and half to 2 kilometers sisa amache iga demiru korwe miake mekoro jibaye bukine tokalento ogembo jigajogembo twalenga barai na lengo murai noyo minteneri lakini goika jibaye bintu batese kia yetigachi etangi yabikirwa bone kwamete ontagete na mako ngoburai igonta yetokoleta chinderi chikorunga miraculants mbekaye moibencho mbekaye mosengara tumakobeka nebyombe abangi nabagaka togorere omuntu kero omuntu eng'ombe amabere ari tokwenda kurubenja ari butambe tobe togopima libenja omwari omutintu akanu kibesi katimbali getigas negasi nere intato chigokora ere chariane Brian sagini isena N'abamenyi kurwa sensemo ya mukuru kwa njenga ime ya Nairobi ritkurigoro nigo batigitwe no mondo komanene maega yokonyora ebioski byabo byaringi mbarabare yepara byatagwirwe na serikali ya kaunti ya Nairobi yaganitie kugariya epara ase chinsemecho bamenyi abo nigo batebete basiretie enibo yechibesa kurwa se ebioski byabo na kugania serikali nene kubakana gose kubanganya goika ase chinsemo chinde tetonyora roboti ruwariganirie no muri Kurase kaunti ya Nairobi Innocent Onyango. Akasema tunaletewa mabati tujenge. Hatujai muona tena. Akasema tujenge matent. Sasa tunaambiwa tuondoe hizi matent. Wengine wanakuja wanatuchomea ndani. Hatulali usiku. Tunalalanga huku nje. Na mvua ndio hiyo inatunyeshea. Wengine naye wamekuja hapa kupima viwanja. Madawa ziko kwa nyumba tunagonjeka. Wamekuja kupima viwanja hapa. Leo wamekuja na gari. Sijaenda kupigana lakini mimi naogopa sana. Hapa mateso yenye tunapitia hapa ni mateso mingi sana. Kwenda kwa choo ni shida. Mimi nataka tu serikali iangalie upande wa watu wenye wanakaa hapa. Mimi nimekaa hapa tangu kulibomora na vitu zangu zote niko nazo hapa. Sasa tangu mwezi wa 10 mpaka leo tunateseka hapa. Kwa hivyo ndugu yangu saa yote nasumba sisi na cartel. Na sasa hatungoji mtu tutajenga hapa. Tunajenga ndio hiyo. Na tumekuwa na leaders wanakuja hapa na wana different people so wana play na mind zetu. We have a leader anakuja, 2 leaders wanakuja at the same time but wana meet. So they wana play na mind zetu. So if they really want to keep this land for us. Nego sori ya final asege kombe gia kefa nyakundi nigo kia gosole tigwili tukuligoro asege ti gia koru abwase timu ya Nyangena FC yanyebwete timu ya Moruga FC asenchira yechi penalty magega yego sori yukogenda makali yegulia yemo aseyemo Okay, mbia mono. Idanga ni oto wakera mbia mono. Ase nyasaye gotuikenga kie. Tournament yetu anyanstere iko 1 month ago. Twa waji timu 18. Timu Johnson tu anyata go chio mpira. Kire timu tukanyara mpira 4000 each. Aende to gatema gote ananto wa facilitate makasba ikira wona hiyo.
ente tangani nanyora ewodi ite ya busamaro aba ebichana ebira aido bigwatige asibigokora ona nganyara mbuya barigerie egendo kera kigere bachamo naende babe pisimono asoko wakompira mnoyo so that ende adisto nyachi talent jenda tebenge sabari ya muruga nigo yarenge ngiya kuikera boneka na bwate no kwegana nganko bwana ringera kini nkwara bune kiaba chi penalty umeze chiro chinchi bwati monyene bono jenda te bari babwanyange na congratulations tomera na mutwe na team na running ya babwate. Actually hii tournament ikianza tulikuwa kama underdogs. Watu hawakudhani kama tunaweza fika hapa, lakini tumejituma, ile unity, tumekuja pamoja, at least tumejijenga, mwisho tumefika finali. Mungu ametujalia tumeweza kubeba hii kitu. Haikuwa rahisi. Mbia mono Ndizi TV njena kocha sinyanyange nako kushema marabuli ase kocha sinyanyange na gokire mono asoko bwa kombe kyo muske kebanya kundi ekitwa rwanira asenga kyo mutinyo yomo omo ko monene buna ntwa banyange na ende twarore buja twitira banyango kobe country wangoiga amashabiki yanyange na ningaranga FM aso chakura ye kurwanira kombe kyanyange Nego soli engabune yo sechi final asege kombe ya Chief Nyandusi Muriasi oyoro mwaregani no mamenyi bwense America oyoligeti gokinya ebyego byabasaye kuragusi nigo yago solitigwe asegeti gieskuru yoboroso ya Morenyo abwase timu ya Nyamorenyo yanyebwete timu ya Nyakyogiro chigolibere ase ligena lyesagero batrende iga igona chitego sha batrende iga igona chitego sha Christmas ena chite erusa na ndi nkora chande ke kombe kena kebege mu Akori igon kebege tega because ingo kore gento nkweigwa because iga naonka na bantu banka na bunke kangana kirite na ngumbwaria lakini rende iga naonka na access rang raisi. So I just do this for fun. There is nothing that I'm doing for related to politics and whatever. So I igonde ekenyoruki anege sinini konyen kuna bwaka bali chi league cha mujujo bagacha bagaikire chi timu nya cha kire iberero alien cha 3 and 4 kyongongi na junior Nyamorenyo chi final ya tigara rende Nyamorenyo na Nyakyogiro ngombwali Jensa muligenani omwando igonko boli obojumbe bwabo getutu chache south nigo nacha ko celebrate na abantu ba mintori tukoria boxing day azegeti kya Nyamorenyo azeji timu chianka chia kora na chichigokora final timu ya Nyakyogiro FC na Nyamorenyo FC amalieta nkoro Felix Mairamasi nkorwe constituency ya Kisujaje South Nyakoe ward na onkori yekero kyo MCA wa Nyakoe ward na chaiga se tournament ya Jivdom endugu yane egonya ko support young talent is society elinda bamuraba itori baba baindo kero kendo nyore bano ire na bachianga cha bande ko rusiko ko bakibu pisi na ndi kwa gacha chitaranta as young leaders tokata banga this is a good thing amo especially bina tole festival season abana banya ko chiesaiga elinde bamanye talent yabo ngayeberete maybe chitaranta chabere chiwaka na abantu ese yaito. Echone chiripoti chikorere na bariki baito Ndemo Steven na Boigo Vincent Onyancha wikirabo mwancho murigereria na ngo ikira omwere wa mangana mayakoro asemesa Ensakia korende tumirane chikoraga isano na ibere igoro nkomanyenga narariari atekire ime na isiko yorogongo rwagusi gendra ko baime yo morobelio bwensakia ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.
New Brighton Apartments ni chinyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywerembeo ekerurigireti getuno kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayata liko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tali bwakanira chinse 29 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Uraya Chingigikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinga yoba komanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba mwanya saba karansite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga manga tokwana manga kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke kumnesano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
tokwania abantu amaiga malire matinda koro mwanone matinda koro mwanone uchichenga tokwania abantu amaiga malire Tangi, donyaga tere nyumba. Anyendiri wancha baba. Anyendiri wancha baba. Ayo mana no motangi, donyaga tere nyumba. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagukurentera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorboguzi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gutonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Mambia yama tuko yi wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa ikumebire cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ritukuri yao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukuri goro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobire ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada de naki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D
ekuria no yo mubuka uguchakia na kurosa rituko ryao asenjire ndunge kima. Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa ariatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka. Karawe ikiwe sherabneri ya Committee Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibirtu asejereyo. Umirana na Sara Untita na Brighton Akori. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News, na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News. Ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano. Waigo na bagotonyora gwetera asenjira